Irugita dito ya panagdaydayaw, itinagan iti Ama, ken iti Anak, ken iti Espiritu Santo. Amen. Ti nagan ni Apo Jesus na imbang nga aldaw tayo man namin iti Apo. Ti parabor grasya kantal nang agtaod ken ni Apo Dios isu kumati madda ti tunggal maysa kada kayo manipo di tayong gana tinggana. Amen. Ti tema kunana si asino ka gapo iti inaramid ni Kristo ken ka. Si asino ka kadi? Nalabit nga kunayo ibagayo tinagan yung sakti kastoy nanagdag sadyay kita dagiti naaramid ko. These are the things that I've accomplished, that I have achieved. Nga may bakat kada kayo nga sakbay nga imay ni Kristo iti biyag tayo kas kadagiti rinibribo at tao iti daytoy alubong awan unay iti pateg tayo. Awan unay iti makunkuna nga nabalor kada tayo. Taapay, agsipod ta na isin na tayo, gangan na it tayo ken ni Apo Diyos. Wen napukaw, adda nga agnanaid iti kasipngitan, iti basol, ken iti patay. Ket no saan gagapo iti naramid ni Kristo, ay ket agtalinaid tayo, iti agnanayon nga ipapatay. Ngem agyaman tayo.
Tagapo iti inaramid ni Apo Jesus. Nagbalin tayo nga rod nga napatag. Precious children, babaan iti sagot ni Apo Jesus. Sagot iti Diyos, iti kaasi na nga masarakan ken Hesu Kristo. When nagpintas ti inaramid ti Diyos kada tayo. Ngem da kayo, kunana ti teksto tayo, tinapili a kapututan, papadi na kayo, ti ari. Nasyon, kayo ang nasantuan, tattao na kayo ti Diyos. When da kayo tinapili ang mangiwaragawag, kadagi tinatanok nga aramid ti Diyos. Ang anangirwar, kada kayo, iti kasipngitan, tapno ipan na kayo, iti nakaskas daaw nga lawag na. Saan kayo di nga tattao ti Diyos? Ngem ita tattao na kayo. Diyo ammo iti ti kaasi ti Diyos. Ngem ita inawat yun ti kaasi iti Diyos. Idi awan pa'y ni Kristo. Iti biyag mo. Awan ti pateg. Wenno balor mo. Idi awan pa'y ni Kristo. Iti biyag mo. Kaya rigam iti bato. Amo yu tay bato. Anya. Adaya si bibiyag nga bato, awan natay ti bato. Nalamiis ti bato. Saan ang napintas? No kunada pa nga, dahi nga tao kasla bato. Taapay, sometimes we say a person having a heart of stone. Dahi tiket usarin tayo nga mangi ladawan ti may nga tao nga natangken iti panagpuspuso na. Or sometimes people say he's a person as stubborn as a rock. Ay nasukir, natangken nga kasla bato. Kasta kaidi. Dead. Natay nalamiis nga bato. Ulitek ngem gapu iti inaramid ni Kristo. Ita maisakan a bato a si bibiyag. Dayta tiladawan nga ibagbagan ni Pedro ken ka a kasasaad mo ita. Gapu iti inaramid ni Kristo. Iti panagsagaba ipupusay ken panagungar ti si bibiyag a bato ani Hesu Kristo. Ita nagbalinan dagiti amin nga mamati ken kuana as si bibiyag a bato. Iti verse 4 iti 1 Peter chapter 2 nga teksto tayo kunana umasideg kayo iti Apo as si bibiyag a bato. Imbeleng dagiti tattao kaslaawan serserbi na a bato ngem napili ken napateg iti imatang ti Diyos. The stone of who Peter speaks is none other than Jesus Christ. Ti sao wenno ti bato ang nga ibagbagan ni Kristo ditoy nga imbeleng da ket awan sa balin no saan nga ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Iba kada kayo adun at tawtawen sa gasot-gasot at tawtawen iti napalabasan nga idi ket nagsurat ti maysa kadagiti salmista may papan iti daytoy. Kunana, the stone which the builders rejected, it became the chief cornerstone. Psalm 118 verse 22. Ti bato nga imbelang dagiti agpatakder iso tinagbalin akang runaan a bato. So, iti panangipadto iti salmista sinarita na iti may papan ken Apo Jesus, ti Mesyas nga umay, ken noan niya iti mapasamak, iti dayta nga Mesyas, iti ima dagiti agipat patakder. Ni Pedro, kunana, ti Mesyas, isu ni Apo Jesus. Si asino dagiti agpat patakder? Isuda dagiti mangidadaulo, isuda dagiti pangulo, iti iglesia, isuda dagiti nakaitalkan, ken mang tartaripato iti iglesia. Ngem kadakwada dagiti nakaitalkan ti simbaan, dagiti kuna nga mang tartaraken, mang banbantay iti simbaan isuda kitdi iti nagtaudan ti kangrunaan nga panang kontra ken nang nangruna isuda dagiti nangibeleng saan nga mawat iti dayay kang runaan nga bato, dayay saan nga rumbeng nga ibeleng nga iso ni Apo Jesus. Although rejected by man and cast aside, he it is came as chosen by God from eternity. When naman pa'y imbelang ti tao,
Imbalang dagiti papangulo iti simbaan wenno iglesia idi isumat ti pinili ti Dios. Ni Apo tayo Jesus isu ti sibibiyag a bato ti kangrunaan a pasuli iti templo iti Apo. Ni Apo Jesus nga pagarupen da nga awan serserbina imbalang da. Saan da nga inawat? Awan pateg na kunada. Ngem isu ti nagbalin a kangrunaan. Jesus or Jesus Christ is the living stone. Isu ti sibibiyag a bato. Intultuloy ni Pedro iti nagsarita, iti kinasiasino tayo. No anya tinadayaw nga lugar. Tayo itan, gapo iti inaramid iti Apo iti balay na. No anya ti akam tayo. What's our role? Ken iti biyag tayo anapudno nga agserbi. Ngem kasano nga napasamak daytoy nang rugi amin. Iti panakaamu tayo iti kinasiasino ni Kristo. A living, daring confidence in God's grace starts with our lives and our hopes being built upon the strong, living rock of ages, Jesus Christ. Kenkwana, ni kaanuman saan tayo amagunay, saan tayo nga magungun. No adda tayo nga naikamang, adda tayo ang nakasadag, nakasanggir ken Jesus. Datayumet dagiti sibibiyag a bato. Solid, living stones, immovable, dependable on His grace to do brave things that glorify and serve our Lord and our God. When dayta iti mangted kada tayo iti bileg, tibker tapno saan tayo nga magunay, bayat, babaen iti parabor ken tulong ni Apo Dios natured tayo nga rod nga agaramid kadag iti banag nga mangted iti pannakaidayaw iti Dios iti panagserbi tayo iti Apo ken iti Dios. Tsaka mo nang nangagyon daytoy nga nagan Rocky Marciano. When daytoy ket may nga American professional boxer. Ti pudno nga nagan na ket ni Rocco Francis Mansigiano. Amo yun ni Rocky Marciano. Kat iso na laeng sa iti nohanak agriro, iti may sa iso na laeng iti heavyweight champion to have finished his career undefeated. Nalpasan iti nag-retire iti boxing nga mahan nga pulos nga napadasan iti naabak. So gapong nga na Rocky is a great name for a boxer. Nya kamo no nabuhayo Rocky Balboa, pelikulan sa dyan may isa kadagiti American actors idi. Yeah? So the strengths makita yo no kunana nga Rocky daytoy ti manay panagan ken ka nga may nga boksingero kahit nga saon napigsa dagiti danog mo natangken iti bagbagim ken nang nangruna na ibtur ka tapno oray at idug ti laban ket kayam tanang nangruna idi ket 15 rounds iti boxing. So gapon nang kunada nga Rocky kahit nang saon napigsa natured nang nangruna iti amin na ibtur. Kunakmat nga ni San Pedro iti teksto tayo gaputa na bayag ken narnarwam nga mangalap daytoy kuna tayo siguro napigsa. Physically Peter is strong. Taangpay what narwam nga guyod kadagiti ikat nang nangruna no napunno iti ikan ken nang nangruna pay narnawam nga aggaggaot. Ngem ni Simon Pedro kunak nga rod nga no kitain tayo ni Simon Pedro nalabit dakkel napigsa ken his physical condition himself is really very good. Ngem haan nga dayjay ti makagapo no apay mo nga isuna naawagan iti Peter the Rock. Wenno bato ni Pedro a bato. Ni Pedro pinanaganan na o ni Apo Jesus kunakuma pinanaganan na ni Pedro a bato. Tangamin tapnulaing kumasaan nga lipatan saan nga pagtaligudan ni Pedro iti maysa nga inbalikas na idi dinamag ni Apo Jesus ken kuana no si asino ni Jesus ti panagkuna dagiti tao. At one time Jesus asked his disciples as to who the people say I am. Ay ket na adu dagiti ay sika karon ti maysa ka dagiti propeta adu nga imbagada ngem anya sika Pedro anya ti si asino akti panagkunam. And Peter made his confession of faith saying,
You are the Christ, the Son of the living God. Si ka ni Kristo, ti anak ti si bibiyag a Diyos. Kaabsat ko iti Apo, saan tayo nga nayaban ken nagbalin nga si bibiyag nga bato agsipod ta napigsa tayo wenno natibker tayo ket ore pay iti spiritual nga kasasaad tayo. Ni Pedro ket awan mutlaang iti serserbina haan nga napigsa saan nga natibker no to pagtaudan na ket tibukod na nga pigsa ken laing ken kabailan. Nakita yo dayta idi nakapadas iso na iti pan nakasuot at the trials and temptations na. Ngem gapo iti panagtalik na ken ni Kristo ti bato gen nang nangruna kamang tayo nga pagkamatalkan da kayo ken ti siya nagbalin tayo nga rod nga si bibiyag nga bato natibker agsipod taadda tayo nga naituon na ikamang iti kangrunaan nga si bibiyag nga bato ti pasuli iso ni Apo Jesus. Si asino kan? Uno si asino kayo kadin? Gapo iti inaramid ti bato apagarupan dagiti agtrabaho uno agpatakder nga awan serserbina? Kuna na ti teksto napili a kapututan. Chosen race. Papadi ti ari. Priest of the King. Tattao ti Diyos, people of God, napili amang iwaragawag kadagiti natanok nga aramid ti Diyos. So you were chosen to proclaim the excellences and the wonderful acts of God. Hanay nga nagpintas nga titulo, nagpintas nga lugar nga nangisaadan iti Diyos kada tayo daytoy. Kadi bagat kada kayo daytoy mutlaing iti inusar ni Apo Diyos nga terminologies wenno balikas idi inted na kinasauna dagiti tattao ti Israel iti daan nga tulag. Idi inaon na ida. Inlasat na ida manipod iti pannakaadipon da ijay Ehipto ket pinagbalin na nga tattao na dagiti tattao ti Israel nagbalin nga baro nga nasyon kunana kadakwada ita no agtulnog kayo kanyak ket salimutmutan nyo ti tulag ko da kayon to dagiti tattao kukwak tintero adaga ngem da kayto ti dagiti napili at tattao. Tattao ano ikonsagrar nga agpailaing kanyak ket agserbi kayon to kanyak akas papadi. Nagpintas. Exodus chapter 19 verses 5 and 6. We might say that that nation did not deserve such exalted titles and never lived up to such lofty roles. They were obstinate, ungrateful, rebellious, and ultimately broke God's covenant. Well, sanda nga may kari? Tangken ti panagululo da, di da mo iti agyaman, inaramid da ti Diyos akabusor da, nang nangruna, babaen kadagiti saan da nga panangtungpal iti tulag. Kada kayo may kakabsat ko iti Apo, kunakmet. We deserve such titles and roles no more than they deserve, or they did. Taapay, agpaiso nga ti Diyos, inaon na tayo manipod iti kasungitan, kat inyaon na tayo manipod panakaadipan. Panakaadipan saan lang nga kasti iti kapadasan dagiti Israelita, no di kat panakaadipan iti basol patay kan oray pa iti Diablo. Nasukir tayo. Hantay amu ti agyaman. No, minsan napartak tayo, nadaras tayo nga umawat kadagiti bendisyon, ngem kasla awan unay mama ay na. Ado ti parabor ken kinaimbag ti Dios kada tayo nga na inayad nabuntog tayo nga agyaman di tay pikit di ammo iti agyaman no maminsan. Rebellious wen rebelde tayo. Kanayon babaen kadagiti basol tayo nga agaramid tayo iti may kontra ken ni Apo Dios ket nagbalin tayo nga rod nga kabusor na. Ngayon niya tinaramid na. Kunana gapo iti inaramid dayjay kangrunaan nga pasuli ni Apo Jesus. Gapo iti inaramid ni Apo Jesus iti cross. Ita tattao na kayon. Ita napili kayo na kapututan. Ita da kayon iti papadi ti ari. Anya a chosen race. Iti panagyaman tayo nga rod. Tatsantay nga maikari iti dayta nga ayat kaasi ken kiniimbag ni Apo Dios iti kumapanagyaman tayo. Ay ket usarin tayo dagiti biyaybiag tayo. Maipaay iti pannakaadadda nga pannakabangon
iti iglesia wenno simbaan iti Apo ngano saan ni Apo Jesus iti kangrunan nga pasuli na isadagan tayo. Si asino tayo? A chosen people. Chosen by God, by His grace. Napili tayo. Saan nga maikari? Ngam gapo iti parabor. Dajay saan tayo nga kaikarian? The undeserved gift of God. Hanlaing nga dajay, nagbalin tayo a royal priesthood. Kings to reign with Christ. Papadi nga kadagitoy mangipaay kadagiti nga santuan ken napateg nga serbisyo iti Dios. A holy nation. Nagbalin tayo nga nasantuan. Haan nga gapoy tenyaman nga da nga kinaimbag kada tayo, saan nga gapoy tenyaman nga inaramid tayo nga naimbag. No dikit di babaen iti panangayab kada tayo iti Dios iti bunyag. Ket iti sakramento ti bunyag naugasan dagiti baspasol tayo. Saan lang nga dayjay? Gapo iti inaramid ni Apo Jesus. Iti panagayos tinapateg nga daran na iti cross. Gapo ken ka. Gapo kanya. Gapo ti amin nga tao. Inted ti Dios ti mismo nga biyag na ket nagbalin tayo nga rod a nasantuan. We became a holy nation because of Christ's sacrificial death on the cross. Apay nga naramid amin ni Apo Diyos dito, it is with a purpose for us to proclaim the excellencies, the wonderful acts of God. Tapno da tayo, iti mangipakaam mo. Kadagiti datnain daktaklag, nga aramid iti Diyos. Kamaudyanan na kunak. Adupay, dagiti tao nga agbibiyag iti sipnget. Adupay dagiti tao nga da renibribo nga da kadagiti kasipngetan ket mapukpukaw gapo kadagiti basol da. Sakbay nga maladaw iti amin. Sakbay nga tibiyag da ket agibos wenno sakbay nga maibusan tayon awanan iti oras tayo. Masapol damat nga mangeg dagiti daindaklan nga aramid iti Dios. Masapol nga mangegda iti mensahe nga babaen gayam iti biyag, iti panagserbi, iti papatay, ken panagungar ni Apo Jesus. Inaon na tayo manipod iti sipngat, ket impan na tayo iti lawag. God is calling them out of darkness into His marvelous light. And our Lord is counting on us, those who by His mercy are privileged to be people belonging to God, to declare the praises of Him. When ni Apo Diyos, kayat na nga da kayo kantisak, gapo tada tayo dagiti papadi na, dagiti tattao na, nga pinili na, ipakaamo tayo met nga rod. Dahito nga inaramin na kadagiti sabsabali, tapno maibilang damet, aka iti kasasaad, iti lugar, na inted ti Diyos kada tayo. Ala, katital na ti Diyos, amang daig iti so amin na pan nakaawat, ay wanan nanto dagiti puspuso kan pampanunutyo manipod ita ingana tinggana. Amen. Kararag tayo na managayat ka na mami anay langitan, iti dahi tayo gundawait din mi, tinapakumbaba na impuswa na panagyaman, gapo iti kinaimbag mo kada kami. Tanong mampayhan saan kami nga may kari kada gitoy nga kinaimbag kinaman nga asim managayat ka a Diyos kat impay mo da gitoy kada kami. When apo mi a Diyos agyaman kami iti talna kinang nangruna iti amin iti panangiyaon mo kada kami iti manipod iti kasipngitan kat impan na kami iti nasyang sangayan nga lawag mo. Apo Diyos amami tulungan na kami kadi tapno tibiyag mi, pudno unay nga makayayo ken ka. Usa rin na kami uwapo, nga mangkita ken mangyasidagpay, kadagiti napukaw akarkararwa. Tapno apo, umayda ken ka. Kat mayaon da manipod ti sipnget, kat agbalinda met nga anak mo, agbalinda apapadim, nang nangrunay ti amin, kadwami kumaida, nga mangipakaam mo, kadagiti datdatlag ken naindaklan nga aramid mo. Tidati nga gundaway Apo Diyos sila lagip kami kadagiti amin nga healthcare workers. Bendisyon mida, salakniba mida.
Nang nangruna usarem ida Apo tapno maited ken maipaay kaditi pan nakaimbag dagiti amin nga naapektaran iti daytoy COVID-19. Bendisyonan met Apo dagiti naapektaran, dagiti masakit, sika Apo ti tulong pigsaken kamangda. Nang nangruna iti amin ipaay mo kadakwada iti nananay apan nakaimbag ken pan nakaisubli tinapukaw a pigsada. Pakawanan na kami kadagiti basbasol mi kada po Diyos iti daytoy manan baro nga lawas iti biag mi idaldalan kuyugen na kami. Dagitoy dati pagyamanan mi tinaga na po mi Hesus. Amen. Awatan nyo ti pamindisyon na iti Apo. Babayan daytoy adipan na. Ti Apo bindisyonan na ka ken salimit-mitan na ka. Ti Apo paranyagin na ti dayag na ken ka ken itden na ken ka ti grasya na. Ti Apo itanawag na ti rupa na ken ka. Kadikkan na ka. Itital na. Amen. Amen. Amen.